Nisoenggipa sakantikon Raksam Press News-ona rimchaksoa, anga Mohon Armarak na·simangna koborangko parakatenga. Da·alni mongsonggipa koborangni katta bichongrang. Gambegre by-poll-o party-ni gita dakchakna JP Nadda ku·rachaka. Ampatio Fix India Swachhata Freedom Run-ko ong·ata. Baghmara College-ni bilsi 33 gapaniko mania. Da·o chu·gimikgipa koborangko parakatenga. Gambegre Assembly by-poll-rang ong·na anti gittamsan dongaiahanichi election-o party-ni susaanigimin JP Nadda a·dokni Minister AL Hek baksa che·em che·em chanchigrikaha aro Meghalaya-o pilak bil amako dakchakna uko ka·dongataha. Assembly ba Parliament ong·chong a·songo a·songni party seat ge·sakode chena Nadda a·dokni BJP dilgipa baksa ru·ute agangrikaha. Re·baenggipa jao Maharashtra aro Jharkhand-o Assembly by-poll-rang ong·nasienga baksana dingtang dingtang a·dokrango ge·48 Assembly constituency-rango aro ge·gni Parliamentary constituency-rango by-election-rang donga. Ong·nasienggipa by-election-rangna mongsonggipa campaign ka·giparangni bimungrangko Nadda parakatmanaha ine Hek uiataha. A·brini jat bang·gipa constituency-o party uamangni joton ka·aniko bilakbatatani gimin nisan donenga ineba ua aganaha. A·bachenga gadango manderang baksa agangrike joltangni neng·nikanirangko namate on·a aro pu·ongiparangko nirokani gimin BJP nisan ka·enga ine Hek party-ni president-na aganaha. Ru·utgija salo Haryana Assembly poll-rango party-ni chu·sokgipa ong·ani giminba ua una nama skaniko on·aha. Gambegre constituency-na BJP-ni candidate Bernard Marak, National People's Party-ni Dr. Mehtab Chandee S Sangma, Opposition TMC-ni Sadhiarani Sangma aro Jingjang M Marak Congress-ni una agreba independent-rang mongsonggipa sakbri baksa bilting bilting susaani ong·enga. Mehtab, Chief Minister Conrad K Sangmani jikgipa aro Sadhiarani, Cabinet Minister gitcham Zenith Sangmani jikgipa aro Opposition Leader Dr. Mukul Sangmani namchiktang ong·a. BJP Garo Hills-o bang·en noksan ong·ako kolgapatna joton ka·enga. Maina party vote man·a percent namen komigipa ong·an baksana seat ge·saba man·jaha. Congress Turao batanggimin Lok Sabha poll-rango namen chu·sokgipa ong·anichi chena ka·dongenga. By-poll-ko November 13 tariko ong·atna sal manchiman·aha aro vote-rangko November 23-o changen. BJP National President ia dal·begipa by-poll-o chena a·dokni unit-na party-oni pilakkon dakchakna ka·dongataha ine Hek aganaha. Minggipin kobor, Sukrobar salo South West Garo Hills ajani District Sports Office, Fit India Swachhata Freedom Run ine katta bichongko donenba kilometer 10 ong·gipa marathon-ko Ampatio ong·atangaha. Aro ia marathon-o sak 675 manderang bak ra·angtokaha. Ia marathon-ko an·seng baljokani, kal·susaani aro rongtal antalaniko rakkina miksonganio ong·atangaha. Aro ia marathon-ko District Sports Officer Saljagring M Marak Ampati Indoor Stadium-oni a·bachengate on·angaha. Ia marathon-ko ong·atanio South West Garo Hills ajani Deputy Commissioner Hema Nayakba dongpae chegiparangna boksisrangko suale on·angaha. Ia marathon-o me·asarangoni chegiparangara skanggipao Williamnagarni Boas K Sangma, gnigipao Marpara songni Bismadeb Hajong, aro gittamgipao Gambegre songni Tuibert Ch Sangma ong·a. Me·chikrangni kal·susaanio chegiparangara skanggipao Muji Agalgre songoni Neha M Marak, gnigipao Chigichakgre songni Ringse Chimik G Sangma, aro gittamgipao Wagi Chiring songni Dimchi Ch Marak ong·skaa. Ia marathon-o chegiparangna boksisrangko suale on·angengon ia marathon-o bak ra·gipa sakantikon South West Garo Hills ajani Deputy Commissioner mitelpilangaha. Minggipin kobor, Sukrobar salo Baghmarao donggipa Captain Williamson Memorial Government College-ni bilsi 33 gapaniko maniani bak gita ia college-ni gital academic building-na nisanko Meghalaya Legislative Assembly-ni Speaker Thomas A Sangmani jakchi oprake on·angaha. Ia college-ni bilsi 33 gapaniko manianio Meghalaya a·dokni Education Minister Rakkam A Sangma, Baghmarani MLA Karthus R Marak, Chokpotni MLA Sengchim N Sangma, Education Department-ni Advisor H M Shangpliang, MDC Natwal S Marak, Education Secretary Ambrose Marak, Higher and Technical Education-ni Director HTB Sangma aro gipinrangba bak ra·angtokaha. Ia tom·bimonganio Meghalaya Assembly-ni Speaker Thomas A Sangma jinmana aganprakengon ia salara college-ni bilsi 33 gapaniko maniani aro apsan somoion college-na gital building-ko rikna oprakani ong·engani gimin ia college-nasan ong·aigija South Garo Hills a·ja gimiknan katchaani sal ong·enga ine parakangaha. College-o skie on·giparangko aro gipin kam ka·enggiparangko gisik nange dangdike on·engani gimin mitelpilangengon ia college-o poraenggipa chatro chatrirangkoba chu·sokgiparang ong·na gita bimchipe poraichina Sangma didiangaha. Iana skang a·dokni Education Minister Rakkam A Sangmaba jinmana aganprakengon ia college-ni academic building-na Rashtriya Uchchatar Shiksha Abhiyan RUSA-ni ning·o gong crore 5 tangkarangko chamdape on·aha ine parakatenba chatro chatrirangko mande ong·atanio skigiparangni daitolrangni bidingo agantalatanirangko on·angjolaha. Ia college-ni gital website-ko kulina aro college building-ko dal·batatna man·engani gimin an·tangni kusi ong·aniko parakatengon dingtang dingtang porikkani result-rango South Garo Hills a·jani chatro chatrirang tangdona man·kujaenganina an·tangni suk ong·gijaniko parakatenba South Garo Hills a·jani pilak skulrango skie on·aniko namdapatchina gita Education Minister didiangaha. Da·alni koborangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitelbea.